Selâm aleyküm, sayğılı cemaat! Bugünki cuma hutbemizni Allah Taalânıñ böyle bir ayeti ile başlaycaq edim. Allah Taalâ Yüce Quran-ı Kerimde bizlerge buyura, Estaizu billâh, Laqad kâne fî qasasihim ibretun li ulil albâb. Mâ kâne hadîsen yufterâ velâkin tasdîqellezî beyne yedeyhi ve tafsîl ve tafsîle kulli şey'in ve huden ve rahmeten li kavmin yu'minûn. Sadakallâhu'l azîm. Asıl da bugünki hutbemizniñ mevzusı tarih ve onıñ müimligi bizim hayatımızda. Asıl da bilemiz ki, Allah Teala Yüce Quran-ı Kerimde bizge ayatımızda Er kerek şeyni añlattırdı. Ve bizim, bizge episi kerek şeyni añlattırdı da, bir şeyni qaçırmadı. Ve elbette ki, ne müim, ne, neniñ müimligi tekaran azca bunı da añlattırdı. Ve asıl da tarih meselesine keçkende, kim Qurannı oqusa, kim Quran, Quran-ı Kerimniñ tercimesini oqusa, neni añlar ve neni körer? Bu 604 saifeniñ üçten bir payından ziyade, 200 saifeden ziyade, Allah Taalâ tarih aqqında ayetler buyura. Siz tek tüşünip baqıñız, üçten bir payını, ondan da ziyade Allah Taalâ tarih aqqında laf alıp bara Quranda. Bu tarih, tarihnen bağlı nedir? Bu peyğamberlerimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, ve bütün Muhammed peyğamberimiz ve diger peyğamberlerimizniñ aqqında olarnıñ ikâyeleri. Bizden evel yaşağan qavimler, halqlar, milletler, qabileler, olarnıñ tarihı. Nasıl olıp İmanlı halqlar yaşağan, nasıl olıp imansız halqlar yaşağan ve olarnıñ neticeleri ne oldı? İmanlılar nasıl ğalebeler qazandı, imansızlar nasıl yoq oldı bu dünyada? Allahqa iman etmegen halqlar nasıl Allah olarnı bu dünyadan sildi, yoq etti? Asıl da bu balaban bir mevzu. Ve Allah Taalâ hutbemniñ başında oquğan ayet-i kerimde nasıl manasını taşıy? Allah Taalâ bizlerge buyura, Bu ikâyelerde, demek, Allah Taalâ Quranda ketirgen evelki halqlar aqqında ayta, bu ikâyelerde siz içün, aqıl saipleri içün bir ibret bardır. Demek, birinciden biz o ikâyelerni oqup, o tarihnı, o tarihke köz taşlap, bir özümizge ibret almaq kerekmiz. Devam ete Allah Taalâ, Bu ikâyeler uydurılğan bir ikâyeler degil, amma, ey Muhammed, senden evel olıp keçken şeylerni tasdiqlağan sözlerdir. Ve er şeyni añlatqan Ve doğru yolnı köstergen rehberlik, yolbaşçılıq ve iman etkenler içün bir rahmettir. Baqıñız, şimdi menim fikirim nede? Allah Taalâ Qurannıñ üçten bir payı tarih aqqında bağışlay ve bizge añlata, ne içün onı bere. Siz añlamaq kereksiz, o pek çoq. O bir saife, eki saife, beş, on ayat bile degil. Bu eki yüzge yaqın saife Qurannıñ. Olar episi tarihnen bağlı. Ve Allah Teala añlata bizge, bunı oqup siz ibret alacaqsız, bunı oqup siz doğru yol körmek kereksiz, bunı oqup siz başqaları yapqan hatalarnı körip, özüñizniñ ayetiñizde, özüñizniñ hayatıñızda olarnı yapmañız dep içün olarnı añlata. Ve şimdi bir-eki daa tacipli, meraqlı malümat bermek ister edim tarihnen bağlı, çünki Peyğamberimizniñ ketirgen Quran-ı Kerimde o qadar çoq taacipli tarihnen bağlı şeyler bar, asıl da aqılğa yatmay bu episi. Bir misal, asıl da bilemiz ki, Allah Taalâ Mısırnıñ yolbaşçıları, praviteli Yegipta, olarnı epimiz şimdi bilemiz nasıl faraon, firaunler. Amma Qurannı oqup baqsañ, Allah Taalâ bazı ayetlerde ayta, misal, Ve qalel meliku inni ara, melik, yani tsar, ayttı, men tüş kördim, böyle ayet. Ve başqa surede Allah Taalâ, misal olaraq, ayta, Firaun, İzhab ilâ Firaun, Firaunğa bar, çünki o kibirlendi. Baqıñız, bir yerlerde Allah Taalâ onı Melik dep ayta, tsar, bir yerlerde Firaun dep ayta. Ve asıl da bu meseleni çoq alimler başladılar taaciplenmege. Ve olarnıñ arasında böyle bir alim bar edi, onıñ adı Moris Bukay, Frenkinstan alimi, başladı bunı qıdırmağa. Ve bunıñ sebebi ne oldı? Olar Luksor tarafında böyle Firavnıñ anavı piramidalarını teşkergende bazı iyeroglifler tapqanlar. Amma onı añlap olamay ediler. Ve bir zamandan soñ başqa böyle Frankinstan alimi Şampilyon degen insan Rozette bir taş taptılar. O taş Rozetskiy kamen deyler, Rozet taşı, o deşifrator kibi oldı. Ve o iyerogliflerni soñ bir vaqıtten soñ insanlar tek on doquzıncı asırda oqup oldılar ve onıñ manasını añlap oldılar. Ve andan neni añladılar? Mısırda olğan evelki yolbaşçılarnı malik dey ekenler, yani tsar, ve keç, Mısırnıñ keç vaqıtları o vaqıtnıñ yolbaşçıların firaun dep adlandırğanlar. Ve ne vaqıt Moris Buke bunı tapqan insan bunı añladı, A niçün añladı? Çünki Quranda, baqıñız, Yusuf aqqında alıp barğanda ikâyelerini Allah Taalâ Mısırnıñ padişahların malik dey, tsar. Amma Musa peyğamberimizniñ vaqtında Musa kimnen laf etti? Firaunnen. Demek, Allah Taalâ bizge bildi, bilgi, berdi bilgi. Evelkiler edi Melik, yani tsar, soñkiları edi Firaun. Nereden bunı peyğamberimiz bildi? Çünki Moris Bukeyn baştan başladı bunı, bu meseleni ögrengende Tauratnı oqumağa. Çünki yahudiler, olar Mısırda çoq devamlı vaqıt yaşağan ediler. Amma Tauratta bir söz bile bu aqqında yoq. Amma Muhammed peyğamberimiz asıl da Mısırda olmağan, bütün hayatı içinde Arabistan yarımadasında yaşağan. Amma oda bu bilgi bar edi. Ne yerden, kim bu bilgini berdi? Elbette ki, Alla. Allah Taalâ, çünki o vaqıt, o asır, on doquzıncı asır bile insanlar asıl da bu bilgiler aqqında malümatlar olmağan. Yoq edi. Tek on doquz asırda bu çıqqan. Başqa ayetler bar, bilemiz, Rum suresi bar Quranda. Ve Allah Taalâ Rum suresinde ekinci ve üçünci ayette böyle taacipli bir sözler ayta, Ğulibatir-rum fi ednel erd. Rumler ğalebe qazanmaycaqlar, demek, olarnı yeñecekler. Kim yeñecek? Ve tarihte köremiz, eki balaban bir ceyş toplanğan edi, bu rumler, bu farisiyler, persler. Ve Allah Taalâ bu ayetlerde nasıl müim sözü, fi ednel ard, eñ alçaq yerde. Bu sözlerni on eki asır, on üç asır musulmanlar Quranda oquğanda añlamay ediler. Nasıl eñ alçaq yer? Tek yigirminci asırda bilgi ve böyle tehnik inkişafı olğandan soñ çeşit türlü priborlar peyda oldı ve alimler taptılar, Ölgen deñiz, yani Mörtvoye more, onıñ yeri, eñ dünyanıñ alçaq yeri, 200, yüzden 200 metrgece qadar deñiz, nasıl deyler onı, deñiz seviyesinden alçaq. Amma Peyğamberimiz onı ne vaqıt bilgen? Qaydan onı bilgen? Onıñ malümatları yoq edi o aqqında. Amma Allah Taalâ Quranda ayta, o yer eñ alçaq yer, fi adnal ard, dey. Eñ alçaq yerde rumler fariseylerni, fariseyler rumlerni yeñdiler. Qaydan bu bilgiler? Amma bu, bir, bir taraftan bu tarihiy bilgiler ve bu bilgiler Quranda. Demek, Allah Taalâ böyle bilgiler berip, daa biz, men inanam, işanam, daa çoq böyle malümatlar çıqacaq. Ne vaqıt peyğamberler, sahabiler, olardan soñ yaşağanlar añlamay ediler, amma şimdi inkişaf vaqtı, böyle tehnik revolütsiyası kete, çoq açıqlar peyda ola ve insanlar çoq şeyni bile bileler. Ögreneler, amma olar endi Quranda bar. Ve devam etemiz. Asıl da tarih nedir? Tarih biz içün nasıl añlamaq kerekmiz? Birinciden, bu bizden evelkiler yaşağanlarnıñ tecribesidir. Tarihke baqıp, biz çoq dersler ala bilermiz. Ve asıl da bizim halqımızğa baqsaq, şimdiki zaman. 2014 senesinden başlap kelgen zamanlar çoq ağırdır, halqımızğa çoq tesir etti. Halqımız çoq horlanıp başlandı. Amma eger de kene de tarih meselesine baqsaq, bizim tarihımıznı ögrensek, biz çoq suallerge cevaplar taparmız. Eger de tarihke köz taşlasaq, Rusiye imperatorlığı 1783 senesinden Qırımğa kelgeninden başlap nasıl usullarnen qullandı? Bu episi tarihte bar. Onı oqumaq, ögrenmek kerek. Ve biz onı oqusaq, ögrensek, bazı şeylerni körerik, nasıl usullarnen olar bizim qırımtatar halqımıznı ayaq tübüne almağa istediler, olarnıñ arasında nasıl usullar? Elbette ki, çeşit türlü usullar, amma birinciden olar başladılar kimni qıdırmağa? Satqın qullar, prodajnikov. Ve böyle satqın qulları nasıl da anda-mında tekaran belli olğan insanlarnı tapıp, olarğa kimisine para berip, kimisine topraq berip, kimisine bir vazifelik, yani dolžnost berip, Olar başladılar öz tarafına teklif etken insanlarnı qıdırmağa. Ve şimdiki zamanda baqsaq, ne köreyik, 2014 senesi, aman-aman 250 yıl keçti, tarih kene de tekrarlana. Kene de bizim halqımıznıñ arasından başlaylar qıdırmağa insanlarnı, Kim para içün, böyle belli olmaq içün, başqa bir maqsatlar içün, topraq ve vazifelik, dolžnost, bermek içün halqımızğa qarşı iş alıp barmağa başlaylar. Bunı qaydan bilemiz biz? Tarihten. Onıñ içün tarihnı çoqcaraq oqumaq kerekmiz, tarihnı ögrenmege kerekmiz. Başqa bir misal. Bar çoq malümatlar, ne vaqıt belli, ana o Yekaterinanıñ zamanından belli, olar halqımız içinde böyle bir kimsege ıncınğan insanlarnı tapıp, yani bir kimseni bir areketler yapıp razı qalmağan insanlarnı qıdırıp, yani obijennıh, qıdırıp böyle insanlarnı, olarnı çaqqan insan yapa ediler. Stukaçi. To есть olar halq içinde, cemaat içinde cürip, diñlep, ne kim ayta, nasıl planlar halqta bar, nasıl fikirler bar, buların, bu malümatlarnı toplap, kimge alıp bara ediler? Özleriniñ başlıqlarına. Bugünki künge baqayıq, bir şey deñiştimi? Yoq. Halqımıznıñ arasında kene de başlaylar tapmağa, kim çaqacaq, kim halq içinde olıp keçecek şeylerni aytacaq. Ve baqıñız, şimdi ne qadar mahkemeler kete, olarnıñ arasında ne qadar qırımtatarları da iştirak ete. İmamlar da bar, belli insanlar da bar. Kene de ne köremiz? Tarih tekrarlana. Ve bunı bilmek kerekmiz. Ve tarihımıznı ögrenip, halqımızğa añlatsaq, baqıñız, tarihke köz taşlañız, siz şimdi belki de añlamaysız neni yapasız, siz şimdi belki de belliysiz, men bir böyle güzel iş yapam, adaletli iş yapam, olar ana öyle, olar böyle. Olar halq içün tüşünmey, içün ne kerekler olar halqımızğa, belki de böyle fikirler bar. Amma baqıñız tarihke, siz neni körersiz, neni añlarsız, o insanlar halqımıznıñ tarihinde balaban ariflernen hain kibi yazılıp qalğanlar. Onıñ içün böyle malümatlarnı bilip, tarihımıznı ögrenip, men, inşallah, inanam, halqımız Allah Taalâ Quran-ı Kerimleriniñ, Quran-ı Kerimniñ ayetlerinde aytqanı kibi ibret ala bilirmiz. Çünki, nasıl deyim, böyle eki kere bir senege basma deyler, böyle sözler bar, dvajdı ne nastupay na odni i te je grabli. Biz o vaqıt yapılğan hatalarnı şimdiki zemaneviy zamanımızda yapmayıq dep. Ve bu ibretin körip, halqımız daa da areketlerini doğru tizmege, asıl da o vaqıt olıp keçken zulumlarnıñ sebebi, maqsadı nenen bağlı edi, bugünki künnen bağlap, çoq taacipli fikirlerge kele bilir. Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain.